Ok. Yie mbuo Moseix Baav oc, yie mbuo ih hnoi mbenc daaih jiex wuov laengz zingh, laengz zingh zipv oc, jangx taux Tin-Hungh wuov korv-lienh haic mbuo, zuoqc mbuo zanc daaih benx norm hnyouv, norm mv duqv mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, yiem njiec Meiv Guoqv fai Zong Guoqv fai Wietc Naam Guoqv fai Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Faac Guoqv, yiem njiec haaix norm guoqv yaac se zeiz oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mv norm hlaax naaiv benx mbuo laengz zingh nyei, laengz zingh zipv nyei hlaax. Nor yie mbuo se zoux ndaangc deix zien-zien nor, ei janx nor mbuo naaiv 11 hlaax 23, mv baac yie mbuo mienh nor, yie mbuo zoux ndaangc deix, zoux mv nangc hingh nor, ih hnoi yie mbuo mbenc deix daaih, yie mbuo mbenc nzoih ga'naaiv nzengc lorqc, taux deix hitv ga'naaiv nor, maaih deix corc mv gaengh taux. Aav dangh yie mbuo 4 mong liuz mbuo jiez gorn, jiez gorn zoux leiz-baaix liuz, maaih deix yie mbuo nyei wuov cien hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic yiem Waaic Sie yaac daaih caux jienv yie mbuo wuov houc naaiv laengz zingh zipv. Yie mbuo aengx maaih deix haiz gorngv aengx maaih deix yie mbuo nyei muoz-doic mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, maaih deix daaih caux yie mbuo nor, mv baac mv gaengh taux ziangh hoc yaac gaengh buatc duqv taux. Hnangv naaiv yie mbuo taux ndaangc deix nor, sueih youz gorngv heuc gorngv i joux waac nor, gorngv taux se daaih maiv haih gorngv hnyouv lorqc, gorngv se oix laengz zingh yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo yiem njiec haaix se daaih juangc daaih Ziouv nyei mienh, mbuo benx yietc biauv mienh, benx hmuangv doic oc, mv gunv yiem haaix, mv gunv gox lunx fai m'sieqv m'jangc fu'jueiv domh mienh, yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo benx yietc biauv mienh oc, benx mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv hnamv nyei doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo yiem naaiv aqv, ih hnoi yie mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo yiem njiec ganh norm dorngx, ganh norm guoqv nyei, hnamv daaih mbuo yietc fih hnangv nyei. Mv baac longc hnoi se maaih deix mbuo longc peux deix oc, meih zoux ndaangc deix fai nqa'haav deix hnangv. Mv gunv haaix zanc zoux mbuo daaih zoux laengz zingh zipv naaiv, tov bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Mv gunv yiem haaix se zeiz, mbuo ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex maanc ziouv, ziouv maanc hungh nyei hungh, dongh zeix hungh zeix ndau zeix maanc muotc, zeix nduov lomc zaangc nyei hieh zoih saeng-kuv, zeix ndaamv-lungh nyei norqc, koiv-ndoqv nyei mbiauz, nyungc-nyungc nduov lai-miev lai-maeng naaiv deix zungv benx Tin-Hungh buoz dauh zeix daaih bun mbuo baamh mienh, mv gunv sienx mv sienx nyei mienh, duqv Ziouv nyei fuqv, duqv nyanc fih hnangv, duqv mbiungc liemh fih hnangv, duqv nduov mba'hnoi ziux fih hnangv oc. Laengz zingh sienx mv sienx duqv buatc se nduov oix laengz zingh mbuo camv, mv gunv mbuo mv sienx yaac daaih benx yie mbuo muoz-doic nyei. Yie mbuo sienx daaih mv deix se nduov mbuo yietc zungv yaac benx muoz-doic, benx biauv mienh, juangc yietc dauh Ziouv. Hnangv naaiv laengz zingh yie se gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh wuov dauh naaiv benx Merced jiu-baang nyei wuov mienh gox ziv sic mienh, yaac bungx Yauh Waanc. Ninh gorngv deix waac jienv naaiv laengz zingh oc, Yauh Waanc aac. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Liuz naaiv ninh mbuo mbenc ziangx dieh daaih hietv nzoih naaiv. Liuz nor, a'hneiv lorqc, a'hneiv zipv mienh muoz-doic daaih caux jienv jiex zipv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac zeix duqv norm zipv daaih hietv jienv naaiv bun mbuo mienh muoz, baamh mienh duqv nzipc jienv duqv nduov liuc leiz norm zipv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix daaih bun. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv mangc oc. Dauh naaiv bungx leiz zaanh zoih fin-saeng, dongh dauh ninh daaih yie daaih mbuox ninh gorngv deix waac hietv naaiv oc. Ih hnyangx mbuo bueix ganh norm dorngx, ngamv jienv ndau, yiem jienv ndau, yiem jienv baav ndau. Meih gorngv deix waac gaax fin-saeng aac, gorngv deix waac, gorngv deix waac hietv jienv naaiv. Gorngv taux laengz zingh nduov, laengz zingh zipv mbuo nyei Tin-Hungh, longc jienv haic nduov, ceng mbuo nyei Tin-Hungh se yie mbuo Merced nyei jiu-baang hnamv taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic maiv maaih nyungc ndongc ih hnoi aqv. Nduov yie mbuo longc 11 hlaax 18 lorqc, mv baac mv gaengh taux hnoi nduov zoux ndaangc dien naaiv dorngx yaac mv zeiz mbuo nyei nor, mbuo mv faang mbienc daaih nor, yietc norm dorngx gaanv deix nor, nduov laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ziux goux mbuo yietc hnyangx taux daauh taux mueiz, bun mbuo duqv baengh orn, yietc zungv duqv baengh orn. Mbuo mienh muoz yaac baengh orn. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dor ziec oc. Laengz zingh daux gaux. Laengz zingh, laengz zingh camv oc. Zuqc longc jienv ga'naaiv naaic gorngv.